No ti may isa nga tao kat madi na kayat kanya yon, madi yung ipilpilitan. No kayat na umalis ti biyagyo, ayos lang ajay. Nagado nga tao dito'y lubong. Piliin nyo di tao nga pilpilian da kayo. Madi yung ipagpilpilitan ti sarili yo ti may isa nga bagay nga madimatan nga maragsakanan tanao mamagarodan. Apaya, inya ko man no madi na kayo pilian, matay kayon. Nagado dita ay naapo, o kisti sabana. Ata lang ti maibaga kanyayo. No madi na kayo kayat ti may nga taon, baybayan yon. Madiyo ipilpilitan, tanarigat. Si kayon tumatlaang ti marigatan. May mayat, tandaan nyo ka gagayam. May mayat nga ti tao nga tao nga pinili yo ket inayayat na kayo met ken at pilpilyen yo ket parehas kayo nga agtintin na ros, parehas kayo nga aging inayat. Tano ti may salaang ti agay-ayat kanyayo ket ay na nagsakit, narigat, di ba? Iso ti advice ko kanyayo, may bagaklaan kanyayo. Pilyon nyo ti tao nga inayayat na kayo mat. Pilyon nyo ti tao nga si kayo mat ti pilpilyen na. Kaysa pilyen nyo di tao or ipilit yo ti bagiyo ti tao nga madi na kayo mat nga inayayat. Sapay la ko matagtitinaros tayo anya. So, atalaan, spread love, can be happy. Bye-bye!